Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Penyakit jiwa yang ke-10 yang perlu dibersihkan daripada hati sanubari dan juga jiwa kita, iaitu hubbud dunia, cintakan dunia. Dalam muqaddimah kitab yang kita baca ini, iaitu Al-Mustakhlas fi Tazkiyatul Anfus, pengarangnya itu Al-Alamah Syekh Said Awar rahimahullah wa nafa'anallah bi'ulumi fi darain amin, menyebutkan kepada kita dengan membawakan firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tatma'annu biha walladzina hum an ayatina ghafiluna ulaika ma'wahum naru bima kanu yaksibun. Surah Yunus ayat yang ke-7. Sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan pertemuan dengan kami, iaitu tidak mengharapkan kehidupan akhirat, di mana kehidupan akhirat merupakan sesuatunya peluang untuk manusia yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, dan bahkan ahli syurga dalam syurga nanti akan diberi kesempatan untuk memandang kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang tidak mengharapkan pertemuan dengan kami, kata Allah, dan merasa puas dengan kehidupan dunia serta merasa tenteram dengan kehidupan itu, dan orang-orang yang lalai dari ayat-ayat kami, mereka itu tempatnya ialah neraka, disebabkan apa yang selalu mereka kerjakan, bima kanu yaksibun, yakni kejahatan yang mereka lakukan di atas muka dunia ini, itu yang membawa mereka ke dalam neraka. Cintakan dunia, merasa tenteram dengan dunia dan melupakan akhirat, akan mengakibatkan perbuatan yang pelakunya berhak dimasukkan ke dalam neraka. Jadi faktor yang membawa manusia untuk masuk dalam neraka, iaitulah cintakan dunia. Itu yang menyebabkan manusia sering melakukan perbuatan-perbuatan yang melayakkan mereka untuk masuk dalam neraka. Adapun orang yang cintakan akhirat, mereka senantiasa menjaga amalan mereka, menjaga perilaku mereka, dan dengan menjaga perilaku dan juga amalan itu menjadi faktor kepada syurga. Dengan sedikit renungan sahaja, manusia bisa mengetahui perbuatan pencinta dunia yang berhak diganjarkan dengan neraka. Jadi kita renung sikit, renungan, tak payah, tidak perlu untuk kita fikir dengan lebih jauh. Kita boleh melihat betapa amalan-amalan orang yang cintakan dunia ini, amalan-amalan mereka itu sememangnya membawa mereka ke neraka. Sesungguhnya pemburu dunia tidak mempunyai perhatian kecuali melampiaskan syahwat dan kelazatannya, dan melampias dan mencapai ambisinya tanpa ikatan dan aturan. Jadi orang yang berburu dunia, perhatiannya tidak lain melainkan untuk memenuhi hawa nafsunya. Dan dalam usaha mereka untuk memenuhi hawa nafsu itu, mereka akan melaluinya tanpa aturan ataupun sebarang guide, sebarang ikatan. Mereka akan ikut nafsu lah. Ia memburu wanita, khamar, ni arak, usaha yang haram, pecah amanah, perjudian dan sebagainya, permainan, kesia-siaan, perhiasan, kebanggaan, kedudukan, dan setiap hal yang dianggap lazat atau membanggakan. Jadi itulah perhatian mereka. Dan semua yang menyeronokkan, membanggakan, menimbulkan kebesaran diri dan sebagainya. Bayangkanlah keadaan umat manusia bila perhatian masing-masing orang adalah hal tersebut. Bayangkanlah
Kalau semua manusia cintakan dunia, apa akan jadi pada dunia ini? Apa akan jadi kepada kehidupan dunia ini? Apabila semua perhatian manusia menumpu kepada dunia. Ya. Semata-mata hidup untuk memenuhi keinginan nafsu. Bayangkanlah keadaan umat manusia bila perhatian masing-masing orang adalah hal tersebut. Pada saat itu tidak ada cita-cita kecuali dunia. Tidak ada realisasi kebenaran. Jadi mereka tidak akan mencari kebenaran. Tak penting benar ataupun tidak. Yang pentingnya adalah hawa nafsu yang dapat dipenuhi. Tidak ada penegakan keadilan. Masing-masing orang dia tidak hanya mementingkan kepuasan diri, bukan untuk menegakkan kebenaran ataupun keadilan. Tidak ada perhatian kepada ibadat atau amal perbuatan yang mulia. Yang tak penting bagi mereka ibadat, kerana ibadat ini menyusahkan, mengganggu kepuasan diri. Jadi sebab itu bahayanya penyakit cintakan dunia ini. Allah telah mengenalkan dunia dalam beberapa tempat di dalam kitabnya, yakni Al-Quran, dan tidak mengharamkan seluruhnya. Tidaklah keseluruhan dunia itu diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kebanyakan hal yang masuk dalam kategori dunia merupakan sesuatu yang diperlukan untuk menegakkan kehidupan umat manusia. Kerana bila kita meletakkan perhatian kita kepada akhirat, maka dunia ini merupakan jambatan ke akhirat. Untuk kita mencapai keselamatan di akhirat, mencapai syurga dan mencapai keampunan Allah, maka kita perlu menggunakan segala aset yang kita ada dalam muka dunia ini. Tubuh kita sendiri, masa kita, harta kita dan sebagainya. Itu semua menjadi aset untuk kita membanyakkan pahala di akhirat. Jadi sebab itu yang salahnya bukan dunia, yang salahnya adalah bagaimana kita manfaatkan dunia kita itu. Jika kita gunakan dunia kita untuk semata-mata memuaskan nafsu, maka itu akan bawa kepada penderitaan kita di akhirat. Tapi kalau kita gunakan dunia kita untuk amal soleh, untuk ibadat, untuk banyak kebajikan, maka itu menjadi faktor kebahagiaan kita di akhirat. Tetapi sikap terhadap dunia secara umum, juga terhadap bahagian-bahagian dunia, harus dikendalikan dengan aturan-aturan syariat. Itu barulah akan bawa kebahagiaan dalam hidup kita. Dari sinilah kita wajib mengetahui hakikat dunia dan sikap terhadap dunia. Kita kena kenal dunia dan bagaimana sikap yang seharusnya untuk kita ambil ketika kita berinteraksi dengan dunia. Allah berfirman, ketahuilah bahawa sesungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan suatu yang melalaikan, perhiasan dan memegah-megah antara kamu serta berbangga-bangga tentang banyaknya harta dan amal. Ini ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Hadid. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ya'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Ketahuilah bahawa sungguhnya kehidupan dunia ini tidak lebih daripada la'ibun, permainan, walahun, dan juga hanya lahu, hiburan yang melalaikan. Jadi sebab itu, jika kita tidak beri tumpuan kepada akhirat, bermakna kita hidup di atas muka dunia ini tidak lebih daripada bermain-main ataupun melakukan perkara yang melalaikan. Wazinatun wa tafakhur, dan itu juga berhias-hias dan juga saling bangga-bangga bainakum, di antara kamu semua, wa takasrun fil amwal, dan juga perlumbaan untuk memperbanyakkan harta benda, wal aulad, dan juga anak pinak, tidak lebih daripada itu. Mana hidup di atas muka dunia ini seumpama kanak-kanak yang bermain-main. Sebagai contohnya, kita zaman kanak-kanak dulu dibelikan dengan permainan. Tapi bila kita sudah dewasa, permainan-permainan itu kita tidak minatinya lagi, kerana kita tahu bahasanya
itu bukan realiti. Itu hanyalah permainan. Dan realiti sebenarnya itu adalah kehidupan. Jadi begitulah juga orang yang tidak membaca Al-Quran dan dia tidak hidup dengan Al-Quran Al-Karim, bila dia mati nanti dia akan menyadari bahasanya dia hidup di muka dunia, dia hanya bermain-main. Dia tidak hidup untuk matlamat yang sebenar. Maka menyebabkan dia kecewa di sana. Ya, kata kalau dia dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah pernah menyebutkan an-nasu niyamun idza matu istaqadhu. Kebanyakan manusia ini semasa mereka hidup di atas muka dunia mereka tidur. Idza matu, tak kala mereka mati, istaqadhu, barulah mereka terjaga daripada tidur mereka. Rupa-rupanya mereka ibarat dalam mimpi. Tidak berada di alam realiti. Kerana mereka sudah berpindah daripada dunia. Dan mereka menganggap dunia lah segala-galanya, tapi rupa-rupanya dunia ini sudah pergi. Mereka sudah meninggalkan dunia. Mereka sedang berhadapan dengan alam yang baru. Mereka disoalkan, ditanya, dan diperiksa. Dan itulah pentingnya untuk kita sentiasa dengan Al-Quran Al-Karim. Kerana Al-Quran mengajar kita yang realiti, yang hakikat. Apa yang waqi', yang sebenarnya. Kemudian Allah SWT berfirman lagi, Zuyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati minal dhahabi wal fiddah wal khayl musawwamati wal an'ami wal hars dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Dijadikan indah ataupun dihiaskan. Diterjemah di sini zuyina lin-nas, dijadikan indah pada pandangan manusia kecintaan kepada apa-apa yang diingini oleh nafsunya, yang terdiri daripada wanita-wanita, anak-anak, harta yang banyak dan jenis emas, perak, kuda pilihan, binatang-binatang ternak dan sawah ladang. Kata Allah, zalikal mata'ul hayatid dunya. Semua itu tidak lebih daripada kesenangan hidup di dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Sedangkan Allah di sisinya lah tempat kembali yang baik. Bukan di dunia ini. Tempat kembali yang baik adalah ada bila kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, kita dihisab dan dihisab yang mudah. Kemudian Allah mempersilakan kita untuk masuk ke dalam syurga-Nya. Tabiat manusia cenderung ke dunia dan bahagian-bahagiannya. Allah berfirman, tetapi kalian memilih hidup dunia. Sedangkan kehidupan akhirat adalah lebih baik dan juga lebih kekal. Iaitu dalam surah Al-A'la ayat 16 dan 17. Bal tu'siruna al-hayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Namun kamu, kata Allah, lebih mengutamakan kehidupan dunia sedangkan al-akhiratu khairun wa abqa. Akhirat lebih baik dan juga lebih kekal. Allah hanya menuntut hamba agar akhirat menjadi perhatian utamanya. Jadi Allah menuntut kita untuk kita menjadikan akhirat sebagai perhatian kita, sebagai fokus kita, bukannya dunia. Dan bersikap ke dunia dengan penuh hati-hati. Jadi Allah mengingini kita hidup dalam muka dunia ini dengan taqwa. Taqwa ni makna menjaga. Dan taqwa maknanya menjaga. Sebagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dia pernah bertanya Ubay bin Ka'ab, seorang sahabat. Umar walaupun martabat dia lebih tinggi daripada Ubay. Tapi salah satu sifat Umar ni, dia suka menuntut ilmu. Dia suka bertanya. Dia tanya Ubay, ya Ubay, apa itu taqwa? Lalu Ubay tidak terus menjawab. Sebaliknya Ubay bertanya Umar, wahai Umar, apakah kamu biasa melalui satu jalan yang berduri dan penuh dengan rebah-rebah kayu ataupun dengan benda-benda yang boleh mendatangkan bahaya? Lalu Umar kata, ya aku pernah melalui jalan sebegitu. Lalu Ubay tanya lagi,
bagaimana, apa yang kamu lakukan untuk ketika kamu perlu melalui jalan sebegitu. Lalu Umar berkata, tashammartu wa hadartu. Aku akan melaluinya dengan penuh berhati-hati. Ya, aku tidak akan merodongnya. Sebaliknya aku akan berjalan, uh, aku akan menapak dengan berhati-hati agar tidak terpijak duri, tidak terpijak kaca dan sebagainya. Maka Ubay berkata, fadzaka taqwa, itulah taqwa. Dan taqwa itu hidup datang ke dunia ini, hidup dengan berhati-hati, dengan milih-milih. Ya. Hanya yang diridai oleh Allah saja kita lakukan. Yang tidak diridai oleh Allah kita tinggalkan. Hendaklah ia mengendalikan sikapnya terhadap dunia sesuai dengan misi dan tugasnya. Jadi hendaklah kita berinteraksi dengan dunia sesuai dengan misi tujuan kita dihidupkan oleh Allah SWT dan juga sesuai dengan tugas kita, iaitu mengabdikan diri kepada Allah SWT, menjadi khalifah dan juga mengimarahkan muka bumi ini. Firman Allah SWT, "Man kana yuridul hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun." Barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, nescaya kami berikan kepada mereka balasan pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna dan mereka di akhirat tidak akan dirugikan. Itulah orang-orang yang tidak memperolehi akhirat. Itulah orang-orang yang tidak memperolehi di akhirat kecuali neraka. Dan lenyaplah di akhirat itu apa yang telah mereka usahakan di dunia. Jadi segala amalan mereka di dunia itu jadi sia-sia. Dan sia-sialah apa yang mereka kerjakan. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia semata-mata dan juga perhiasan dunia, kami akan sempurnakan kepada mereka hasil kerja mereka. Ya, kami akan hisap dan kami akan sempurnakan. Kami tidak ada apa-apa pun daripada amal manusia di dunia ini yang tidak dihisap oleh Allah. Allah akan hisap. Wahum fiha la yubkhasun. Dalam keadaan mereka tidak akan dirugikan, tidak akan dizalimi oleh Allah. Tidak akan dizalimi oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun kata Allah, mereka itulah orang-orang yang tidak ada habuan di akhirat illa nar, melainkan neraka. Wa habita ma sana'u fiha. Dan segala apa yang mereka lakukan termasuk kebaikan-kebaikan di dunia itu semuanya akan sia-sia. Akan sia-sia kerana mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa batil ma kanu ya'malun. Dan semua yang mereka lakukan itu adalah batilun, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan menjadi sia-sia. Barang siapa yang mendaki kehidupan sekarang di dunia, maka kami segerakan baginya di dunia itu apa yang kami kendaki bagi orang yang kami kendaki, dan kami tentukan baginya neraka Jahannam. Ia akan masukinya dalam keadaan tercela dan terusir. Man kana yuridul ajilata, barang siapa yang mengingini kehidupan yang segera ini, iaitu dunia, ajalna lahu fiha, kami akan segerakan. Sebab dia nak itu, dia nak dunia, dia buat semua untuk dunia, maka kami akan segerakan habuan untuk dia di dunia. Ma nasya', mengikut apa yang kami kendaki, liman nurid, bagi siapa yang kami kendaki. Maknanya walaupun kita mendaki dunia, tidak semestinya kita akan dapat penuh apa yang kita dapat. Kita ingini itu. Semuanya bergantung pada Allah. Ramai orang yang dia mengabaikan akhirat dia semata-mata mengejar dunia, tapi apa yang dia dapat di dunia itu, dia tidak mendapat akhirat sebab dia tidak mengingini akhirat. Tapi apa yang dia kejar, dunia dia kejar itu pun ada kalanya terlepas daripada dia. Karena semuanya bergantung pada Allah, bukan bergantung pada dia. Summa ja'alna lahu jahannam. Kemudian di akhirat kami menjadikan untuknya neraka Jahannam.
yaslaha, dia akan masuki neraka itu madmuma madhura, dalam keadaan tercela lagi terusir dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah hari ketika orang kafir dihadapkan ke neraka. Dikatakan kepada mereka, kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan dunia kamu sahaja. Dan kamu telah bersenang-senang dengannya. Maka pada hari ini kamu dibalas dengan siksa yang menghinakan kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak dan kerana kamu telah fasik. Itulah yang diucapkan kepada orang yang hidup di dunia semata-mata untuk mencapai tujuan duniawi. Jadi Allah menyatakan bahawa kamu telah mensia-siakan rezeki yang dikurniakan Allah di dunia. Tubuh kita rezeki, masa kita rezeki, usia kita rezeki, harta kita rezeki. Sepatutnya kita gunakan rezeki itu untuk membeli akhirat. Sayangnya, dia tidak gunakan rezeki itu untuk membeli akhirat, bahkan dia gunakan rezeki itu untuk membeli dunia semata-mata. Maka akhirnya dia akan dihumbankan oleh Allah SWT dalam neraka dengan sebab kesombongannya. Dia tidak mau menerima Rasul yang diutuskan Allah, tidak mau menerima kitab Allah, dan dia tidak membuat persiapan, bahkan membiarkan dirinya menjadi orang fasik, meneraka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesombongan di muka bumi dan menentang perintah Allah, semua itu termasuk dampak kesan dari dijadikan dunia sebagai tujuan satu-satunya oleh manusia. Itulah kesannya. Itulah dampak apabila kita menjadikan dunia sebagai sesatunya tujuan kita, bukannya akhirat. Oleh sebab itu, mengendalikan hawa nafsu dengan perintah Allah dalam urusan dunia dan mengobati hawa nafsu tersebut termasuk tuntutan terpenting bagi manusia. Jadi kita hidup atas muka dunia ini, yang pertama sekali kita kena tahu matlamat sebenar kita itu adalah mengabdi kepada Allah. Jadi kita kena gunakan dunia kita ini untuk tujuan itu. Itu yang pertama. Yang kedua, kita kena kontrol hawa nafsu kita. Jangan kita menjadi hamba hawa nafsu. Kita adalah hamba Allah. Hawa nafsu itu adalah hamba kita, tunggangan kita untuk mencapai matlamat kita. Ya, bukan kita diperhambakan oleh hawa nafsu. Barangkali pada titik inilah terjadinya perbezaan antara orang kafir dan orang beriman. Inilah beza orang kafir dan orang beriman. Orang beriman mesti hidup cara orang beriman, iaitu memiliki misi dan visi yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kafir, dia nama pun kafir. Jadi tidak ada sebab untuk kita meniru kehidupan mereka. Kita orang beriman, kehidupan kita adalah kehidupan kita yang ditetapkan oleh Allah. Orang kafir, biarkan mereka. Falsafah barat yang materialistik dan timur yang komunis, dan banyak pula falsafah lain dari penduduk dunia ini didasarkan pada anggapan bahawa dunia adalah sasaran sesatunya. Maka tidak ada akhirat. Maka tidak kenal akhirat. Sementara itu, siapa yang bertujuan mencari akhirat dari para pengikut agama-agama lain dari kalangan non-Muslim adalah tersesat jalan kerana ada syurga tanpa Islam. Jadi sekarang ni kita kena jauhi dua kelompok. Satu kelompok yang tidak percaya langsung akhirat, itu komunis dan sebagainya. Yang kedua, kelompok yang percaya akhirat tapi mereka melalui jalan yang sesat. Mereka tidak berada dalam Islam. Sedangkan di akhirat, Allah hanya menerima Islam saja. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu. Barang siapa mencari lain daripada Islam sebagai agama, selamanya tidak akan diterima oleh Allah agama itu daripada dia. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan dia di akhirat kelak akan tergolong di kalangan orang-orang yang rugi. Jadi sebab itu kita kena pastikan matlamat kita betul. Yang kedua, jalan menuju matlamat kita juga adalah betul. Oleh sebab itu, tujuan mencapai akhirat termasuk hal terpenting yang harus diingatkan, diserukan dan dijadikan sebagai agenda tarbiyah kepada kaum muslimin dan non-muslim. Non-muslim makna dakwah lah. Jadi kaum muslim ini kena peringatkan balik bahasanya tujuan yang mesti mereka capai adalah kebahagiaan yang abadi di akhirat.
Sekalipun pembahasan ini ditujukan secara khusus pada kaum muslim, secara khusus kaum muslim, tapi dari segi dakwah perlu untuk kita sabarkan bukan saja pada kaum muslimin tapi juga kepada seluruh manusia yang berada di atas muka dunia ini. Jadi demikianlah mukaddimah yang dibawa oleh Imam Al-Alamah Syekh Sayyid Hawa sebelum dia membawa kita kepada apa yang akan disebut oleh Imam Al-Ghazali yang dinukilkan oleh pengarang secara intisari. Jadi begitulah intronya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan memberi manfaat. InsyaAllah wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.